Domingo, mabali namin. Anya dagitoy na mapaspasamak, nakadadumot ng timadamdamag asan na nasayat. Huwag nga raw. Nakadado ti madugdog talan nga anomalya. Mas daawak namin. Anya nga tati mapaspasamak. Adumot ng ti mailiblibre kadagiti manalaon. Kas kadagiti libre nga abono kandad tumapay dita. Apay nga adimot lang lumakati bagasan. Dayta ti numero 1 abatiko si ti presidente. Apay nga tangamin. Ambok pa yun. Sa anak unan nga dengdeng iti damdamag. Iso sa anak nga ditan. Apay nga'y, gapo kadeta saanan asikati kapitan? Ay saan? Masurunak lang may nudaduma tawan mas no padamag. Makapasikurin. Nagngingi na amin na nagagatangin. Kaslapay ket sinikapanan natin mapaspasamak. Anya? Ayun kayam. Ada na buyak ti YouTube. Kundi buya ka mo timbakag. Sa anak ka nesem, agbuya-buya ka dagiti vloggers dita. Hindi ada birbiro kag a-post. Ada naginteresa ka binuya. Kanya mo tinabuyam? May papan man iti na ila ko nga abono. Idin total libre ko makanuday dyan. Anya. Nasukatan kit din dyan marka ti supot ti abono. Natapalan dyan nakamarkaan not for sale, iti for sale. Tinapalan da jay, not, ay, dayay. Nabayag day ta na naipabuya, bakit? Kitaam ko matipid sa jay binuyam, no kadag ito'y dayay, binuyam. Ay, saan mutin? Ngamuray pa'y nabayagan. Unay kita kinalanggong dagiti nagaramit itikas jayay. Dayta ti pakakitaan nga ure asino ti agtorturay. At dalat na dagiti rinukel ti utik na. Isungawan aasin swan. Naku namon. May mayat pa'y kit diti saan ngagdengdengeg kas kadagbuy ti damdamag. Tay sumit lang nga ison ti may padpadamag. Ay, saan na dagita ti pagpuyatan na maturog dakit din. Isupay Magpasak man pa iti may sex dito yung messenger ka. Pagpuyatan mo't date Ay, ita lang agsilponak no kasi nakaida ako. Anong jakbot pagpuypuyatan Kita akla ang nada-reply ni Rosa, di damdamaga. Alawin maturog ka lata ditan. Makamuka. Basta maturog ako na. Bag tadakan kagawad sa loob. Kada kayo amin na pada kakagawad, si kapailat na isaraong. Ay, sa anak ka na isaraong, chairman, ay OIC. Talaga nga umayak dito'y barangay hall. Kastaya. At doon sakit na patag-aparamid yo Ada bisita tayo inton Lunes, Manipod, Munisipyo. Sa ngayon tayo VIP dagijay. Sino da, chairman? Manoda ka day? Da Mayor, kandag iti sanggunian. Mabalin na 5 daw, no nasursurok pa'y. Anya nga iti pang sangaili tayo kadakwada. Naitanggarod ti problema. No mabalin la kumakit pumarti tayo iti kaldeng. Ipakita tayo ti suporta tayo tapno sanda nga iliding ti barangay tayo nagbugsutan. Ang grande nga rod asagana ti pang sangaili tayo kadakwada. Ay una. Damo at termino apanagtugaw ni Mayor. Sakit san tayo akaunay-unay. Tasan nga iso ti adda sinuportaran tayo idi eleksyon. Iso bumawi tayo. Anya nga tatigagara da.
Amo, kabisitaan damod lang, dagiti nadadala pa sa ti kalsada, ngagturong dito'y nagbugsutan, tanay. Ibagbagan, dagiti kabaranggayan, abay-bay anda tayon. Pag-amo tayo kalkalan, dayjay nargaya kalsada idi na panatawin. Panagtutudon tumanan, nulabsan ti agsaong, di pala natarimaan iti hustaw. Un nga rod, ang idaydayaw dagiti taga nagungaran. Taiso ti kaunanan ang kita iti nagidday a kalsada da. A kinagiddan tinargaay mo ta kalsada tayo. Kuno day ta, ngemnay, naudi tayon. Aksyon agad. Kun kuna ide dagiti nakakita. Ngemala, uray no sana nag-aksyon agad iti nagbugsutan. Ipakita tayo, saya tayo nga umili no lumugar. Di kasano nga uaysa eh. Sumapol tayo iti lako ang idlak. Kalding, tagatangan tayo. Sakto di mang bayad. Isot maparte inton Lunes. Ayos. Ay, siya kon ti agbiro kiti maparte. Nay. Amangan no pagdiskitaram lang kagawad sa lap ay amamukan. Ay, isaan uaysa? Pagatapan dakla adagos mo't. Hanis daytoy. Ha? Ay, sa balyak ngagtala, kiti padak ka tao, kagawad sa loob. Imbag man, tayin talag ni chairman ken kati panagbirok iti maparte a kaldeng. Tanyat pa nagkitkitam kanyak kagawad maring. Saan ka mapagtalkan kasta? Ay, yahuan imbag kakasta. Good day to itan kagawad. No adda man chismis, ide nga do tilinukok a tao. Awan day jay, pamadakas laeng. Kagawad to pa'y da taon? Kutno adda pamanagnak idi. Naidarum kantupay. Awan day jayen kunak nga rudin. Nagbaliw akon. Ay kat nasayaat no kasta. Dakkel ti panagtalag da chairman Dumeng ken uay si Gusting kanyak. Ay kit sapay kumangarod tapod no ama pagtalkan kan. Ay, joke. Si Kamot. Ay, yun gayam. Kanayon ti biyahe ni chairman Dumeng anya. Ani, awan manang. Napatag dagiti at atindar na seminar. Sa bagay, talagan sa akasta no kabarbaro ti agtugaw. Kadagijay na apuntara na sekretarya ken tesorera. Kanayon mo ti seminar ta. Kit uray da tayo mat. Sana ya? Ado ngamin tinasken na mayadal kada tayo. Wen, ngam ada kapada tayo akagawad adi dumdumngag. Sapay jay agpaspasiksila tar aramidan nan. Ni kagawad anje ti kunam. Wen, sa anak nga umapat. Mga no kasta ti kunam kagawad salop. Ang mapaw. Ganda ni saanin ang makita yung mulagat na gapoy jay insilpo na kadagi jay kurimat-mat na. Anya? Ne, jakman madmadlaw. Ay sus, saan apa naguyaw ngam? Saanan anapintas akitaan day jay? Extension ti awag day jay maipigkat may silpo iti kurimat-mat. Kas iti aramidon nagiti artista. Ayya. Kita tuman. Ngeweng, kitaan to tapno mamati ka iti ibagbaga. Makunak paiki din asaan samot ang nagkagawat tapno agserbi kadagiti kabaranggayan. No di kat tapno agpasigsay. Bay amon balumot piman. No ngay adda pa'y dumawe. Imbag man, Gusteng. Si kakano tiyag pagpabiro ken ni kagawad salop iti maparte akal deng. Wen,
Blow out ko day Jayan. Blowout. Anya pa iti i-blowout, tam. Nag-blowout ka mo ni ti kalkalpas ti eleksyon. Hihihihi. Masapol, ayang nga da ibaga nga i-blow outan. Basta paparti kiti kalday nga pangsanga ili kada apo mayor. Ang mga naibaga dagiti kapada mga opisyal ti barangay, apasikat ka. Basta paparti uray anyat kun kunada. Pangsanga ili tayo nga rod kada mayor. Ngam apay, ani pa'y kagawad sa lup ti binilin mo asumapol iti kalday. Ang mga nalipata mo, ano mero ng oposisyon ken kada niya itunggal panahon ti eleksyon. Amok dayta. Di ka kadimadanagan. Ay, kasla sutil pa'y kat dayjay Kanayon nabanggaan na ka. No asino ti suportarem kontraan na. Wen, amo. Ang bay amlat ta ka di. Ang mga nulukwen na ka. Ay, san mat nga ta? Makitkitak mo't di pa nagbaliwnan. Sa apay kuma, ta nagbaliw ng agpaysaon. Sayang jay kwartam, no bilang. Madiday ti Rosa. Iso kaduan nakman darasam. Ni papanan tayo, nanang. Kas nadakam kamatan tayo. Umaykan ko na ang mga no saan ta makamakam ni kagawad sa salop niya balayda. No awan ijayon, damagan tagan bakit na no sa dinot tinurong na. May kandarasam. Anya, apay ni kagawad sa loob. Ay masurong na kang tatang mo. Tanalabas ti panagtalak na iti dadya tao. Intendnan adya maigatang iti kaldeng. Aya? Iso surutin ta iti nalimod ni kagawad sa loob. Ay. Aliihon ta. Sakla ang ti tao dito ay ang dagito yung nagado akalding nila kay Kampot. Aha. Makaganan siya ak dito yan. Ne. Umasidag kanya kundi tanalok mag-aturo. Buenas. Ti amo na nga takit adda asing ay padildil ko. Uno pa ka nag-ititoyo. Me! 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 Sige. Umasidag ka, tamalun ka. Apag iso aditatipang apakatulidam. Mablo kamat nga taditan. Me! Me! Tan? Oh, dayayan. Natulad din ititipang. Sus! Ang mga numatay! O, ay say. Oh, kagawad maring. Apay nga may kakit malumain. Ay, chairman, umay kulay ibagang, adda kanun kalding anagatang ni kagawad sa loob. Adda kanun ijay arubayan da. Wen. Nyawag na kanya, katimbaga ko na partindan inton parbangon. Tapno maisa pa may sagana pangaldawan no bigat. Saan nyo ka di amapan kitaan jay kaldeng? Sanin. Nasaysaya at matla no makita yu ti kadakkel jay kaldeng Awan question dita. Importante ada kalde nga mapartay. Kasanaon no nagbasit gayam akalding kat sobra jay intedyo nga igatang niya. Nasaya at lang no isubli na kada kayo jay sobra. Amuyo mo no asino di kagawat salaw. Konsensya na daytan, no pagganan siya anak pa lang. Di yung kailalaan jay kwartayaw? Kwartala day chay. Iti napatag ti panagraem iti tao. Ha? Ay,
San kayo ang awatan? Tay kinunakon, tinapatagat at dakalding. Period, awanan kama na. Ganda ni sumipngitin. Yung mga pa'y anak atulbag di balay. Napanangatan ni Sufing. Sanda mo napan ken Rosa ipon ni Raria. Kadua na nga ni Rosa. Awagak man. Sufing. Adeta. Hello, di kagda naglakay, agawid kami. Ayan mo. Sino ti kadwam? Ni Rosa adala na panan may. Sumibngitin. Uwin momi Iso nga ron nga agawid kami. Di ka kadimadanagan lakay. Good job. Nakita da kamot kay. Nakikita. Anya ti good job ng ibagbagam. Ayawan. Sige kagnay. Agbalasoy kami dito yung talaytayan. Bye. Mabe. Talaytayan. Sa dino nga ta tinapananda. Nga pa'y ngagbalasiw da iti talaytayan. San mo't ako naarang tay bagak kuma. Jay hanging braid si Yesito ang sakwit. Ayan da. Ang talaytayan. Rang tay akawayan day jay. Napanda nga tayo barangay sasaeg. Nakariinga kon nga di kan samot naturog ang lakay. Kasla natagtaga inop ko pa jay. Kaslamot ni Mayor jay kinasarsaritan pa isakbay ang nagidda ka edi sardam. Nakaring kamutin. Aywa, ni mawag. Parbangonan. Adangatan ni jay balay da kagawad sa lup dagitay binilin mo amang parti jay kaldeng. Di ka mapan. Mapanak tabilinag. Nagye ko siniro. Tumulong ka ngagpartay. Sanain. Aday bilin ko kadakwada. Idak tumod na palubusan na tumulong. Ado da ijayain. Ay, wala ba ka buka gamday. Di mo sapay na pankinita mo di kaldeng. Tapno amom, siniime ni kagawad sa lop, ini kalman. Ngam di mi mutan na si putan titinurong na, kalpasan na nagsauda kan kakakampag. Kasta? Di yung arod nakita di ginatang na kaldeng? Saanan ay, anya mo ti ginagaram ije pasto na kakakampag. Napatalikodan ka kahit, paawid kan saan. Ko, adain report ni kakakampad, anapan ko kinita. Ang sakit ang batak. Day, kagawat sa loob. Pas kalamasinsinit. Itaypay atalangkyaw ka atalangkyaw. Mas daawak. Apay nga tangawan matlangan da apo mayuran. Huwan nga ron. Sapay, nakaadukan sama na nagpupulutan ay. Kapilitan Tadi mo't agpulutan dagiti kakadwa ka nagparte. Yuray da kanon iti pangal daw. Tay panganday ti innapoy. Saan kat apulutan? Ay, adang aming bilin ni OIC chairman. Apay? Anya ti bilin na. Bilin ni OIC chairman, asaan amagarawin no makisayan ti amin aputahe sakbay amay dasar. Nadlaw mo mo't nga ta. Ultimo dagiti kusinero, di da pa'y rinamanan no gusto ti templa dagiti linuto da. Imut-mut ni OIC? Anyalat gungunami ang nagbanbanog ang nagparti nga Naggerat kas kada nagluton nusan mi aramanan. Salbag. Apay asa puyo tamdabuksit mo. Awan. Salbagan. Agsikal ti buksit ko.
Alusiisan kansa. Kasano? Awan mo't lang ang damayor. Maurayan ang dagiti kabaranggayan ana awis nga may makipangan. Mati at talaga. Mabladan kansa mo pang. Tila sasawam mo't kagawad maring. Sige, dapay papanakbit. Ay, di kan pumanaw. Umay dito yung dako ay si Chairman Gusting. At da siguro da pumayor. Ha? Ay, apay akadwada nila kay Kampat. Dispensarin nyo, kabaranggayan. Sana may dasar na kita naluta putahi a karnit kaldeng. Gaputa sana matuloy nga umay da po mayar. Nay, kasano day tao ay say. Asino nga ron timang sida kadagita naluto a karnet kalday. Awanag sida. May bulang amin dagita. Sikat yak sao kakakampad. Ay, saan na mabalit na si Daan? Taamangan no, makasabi daw. Ay, hindi pa kalman. Nga inkalik dahi tanatay, akalding kau. Double dead dahi tanaparte akaldeng. Salpag. Ops! Di ka pumanaw sa loob. Ay, salbag ka, kagawad sa loob. Teko nam, nasikap ka. Isoblem jay kwartak. Na, loko. Pakawanan na USA. Salbituan day tan. Intakal na di pulutan. Pakawanan dak. Magana po dita. Napnon di sa loob. Kung kunam, agpulo tinasika pa tao. Yay. Nagtagtagainip akit. Natagtagainip. Kumutin ni kagawad sa loob. Dumi, mabali namin. Anya? Yatan? Ate, natay? Nanay. Anyan? Tasan kami mala nakasarong kari di si bibiyag pay? Ay, natayan. Adi man lang nagparig na kada kami. Yinya, matan ka anakan. Yak matera, dagarubo sa luluak. Sige. Wine. Huwag ka nakan. Umay kamay ka nantim supeng. Bye-bye. Ay, supeng. Apay, asino tinataylakan? Kwa. Niikit bakas. Bakas? Ada ikit mo bakas? Ay. Di mo gayam ammo. Tibirngas niikit buwan na. Ijay Ilocos. Ay, wan jay ikit mo si Silukain. Natayan? Natay mo't lang na. Ay, kwa. Ay, agrobot ka. Mapantamot makipagrik na, Kasinsin day diin ang niikit bakas. Ay, bakas. Nalablabas pa yung agkab sa tisiningid da ititunggal may sa. Ay, wan, malagip ko. Naistoryam kanyak iden. Ano anya ti kanan ti maysa, kanan da adwa. Wan. Ay, natay gaya man. Anya kanot impatay na. Nalipatan na timbangas. Ay, kwa. Ay, basta. San ka numudlatan na nakariing? Na, mga no na stroke mouth. High blood nga taaya. Mamuk pa yun. Mamwanto Ay, wagak ni Rosa. Tamang ano kaya't dati sumurot. Nakadungdungo kanyak day dyan ikit ko. Iswa kayat ko ang makita dagos.
Ada kayo kenduming ano, may kayaw. Jakla mo kendoming Ibagam tao. Ay, malagip ko lagad nga rod, di pa nang ililil, iniikit buwan na kanya kidubi nga. Ay, piman na ya. Ay, isuti na nga awir kanya. Manipo, di basidang. Anya? Ay, nagloko ka, Rosa. Kakasyak lamang tipediti dungaw ko katawan na kideng. Kasano kat idi kaya nakak ko na yung matngamin. Kasano nga mo yung indilili na kayo, idi kaya na kayo. Siyempre baga na di inang anyakan. Wala ya. Lokat, anya, sumurot kayo. Da kayo lakit diti patudunan ni Doming agdesisyon. Siyempre, nasumurot ni Doming, kasanon ti barangay. Sana problema data. Iso lang aro ti chairman. Mangduto kiti OIC Sa bagay. Iuray tanod di dan. Damod laking kwa na dita. No ada talik na, winatalken na, winawan. Alah, sumaruno kay tulatan, nukas kasano. Nagbuntok muti. Nagluganan tanabos. Anya nagbuntog. Nagpaspas to pa yun. Anya? Kit no makatugli pakto pa iti kinabuntog nan. Hindi ito Ay, mo. Maganatan ka lang amin kat makadanon iti papananta. So nga ibagam nabuntog to'y nagluganan ta. Isublatak to lang tanti driver. Eh? Sige, hiridip ko. Ringan nak to nga rod. Uy, iturong mo. Tadi ka kat sumanao. Ay, kapit, ada kami. Bagda nakaumay kayo adagos, kapid kusteng. Talaga asaan ako na nagpabatubat, kapit unyok. Apaman anamuak, nagrubat akon. Kahit ko makatulong ha, kitipan nakaisimpa ti bangkay ni Ikit. Si ka mismo ti nangipaid ka di talungon na. Ay, win. Uray isulat pan nakaiparik na, iti pa nang ipatig kumut keng kuana. Ay, wanmut Ta sigon kadagiti babakit nga ag-istorya itay. Kat si kakano ti paborito na akaanakan. Kasta nga ro, di ko nada. Ta malidliday kanuunay idiniikit bakes. Kaputa pimanaw ti asawa na kitsanen ang nagsubli. Wan kano nga rod. Awanen ti ikit tayo ang managayat. Tinangaw awiri di kanyak. Ay, wan kapid. Kasla si ka ti ad-addaan ang iparit na na iti pamatag ti may sanga ina. Para kumaijay anak na. Weng kano. Kasta ti istorya day di inang. Kasano nga tangag paisaw ti panagsina da ijay incheck nga asawa na. Nagbakasyon na kano jay China. Sanda mo na nagsublay. Ay, isumot lakas labalo ang nagbakbakot ni Ikit Bakis. Ngimkas labalo Tasan mo't nga amuno na tay jay pimanaw nga asawa na agraman di anak da. Ay, sa dino nga yung atantiyan da. Hey, awan makaibaga kapid. Anya ngay Rosa, makaumay kayo dito Ilukaws. Wananang, ni kagawad maring ti pinagaway si ni Doming. Ay nasaya at no kasta.
Malamayan ka no, iti pitungal daw, ti ikit ni tatangyaw. Tabarang no da mauray da sumangpag. Di pa'y kataguray dan iti awan. Ay, kastangatan Manya nga rod nga, no awan mauray da sumangpag. Basta malamayan iti makalawas. Kasta? Wan, nga lang nga rodan agrubot kayaw. Tanay, da kayon ati urayan may. Ala, Uncle Gusting! Makapagkikita tayong matlaangan. Kaslariyon yun day tuya. Anyan lamayan pa itin pagkikitaan tayo. Kasta talaga, kaanakan. Makuna ariyon yon wadda matay. Tay suti kaadwan na pa nagsasabat. Wino pa nagkikita dagiti kakabagyan. Wan nga ron. Ay na, nabayag mo ta saan ko anang sarungkaran ni Apong Bakas. Agpapada tayo na. Kat kumusta mo't datatanggan na ng mao. Sanda ka di nga umay makilamay. Ay na, Uncle. Dakdakkel ngam ti bagi da ti reget da kumamot nga umay. Awan mabalinda. Apay ngawan mabalinda. Paralisado ni amang ko. Arap matan ni inang ko. Aya. Wun, Uncle. Iso tagabalay dalatan Amang ano, uman-una aktupay amatay, idinto ta abutan da pa'y ti sangagasot nga edad da. Anyan day ta asasawam ka na kan. Saan kit din, Uncle? Kat nagsaya atin no kasta maabot dati sangagasot nga edad da. Anyan day ta asasawam ka na kan. Agasam, duagasot aribo a pisos daytan no duada nga agsangagasot titawan da. Oo, di mayat. Agasam pa dayta a kwarta pagbibingayan tayo. Ay, agpista tayo Por Diyos. Ay, sus! Rabrabak ay dayta a kwarta, Uncle. Na, Sangagasot aribo pisos ti reward ti may isa ko naman. Duagasot aribo ko nakmanan. anyan day ta asasawam ka na kan. May mayat man ano, mabuntukan dan tupay jay sangagasot atawon da iti sagay sa atawan. O di, adda 2 million a pisos tayon nga itad ti gobyerno. Ay, pista, Uncle! Ay, una yan dagita nga ibagbagam. Alawin, mayat mo't. Ngamsan kumaakas ta ti sasawam, takababain ka dagiti makangeg. Adan daro sa kenduming lakay. Nasaya no kasta. Aywan. Agpa-picture tanto mamut ije abay ti lungon ni ikit. Ay, si katulaan. Jaket ti makipapapicture iti bangkay. Istulen siya tulatakin ka na. Nakampay iti. Andingayin na kinton aglos tuyak gapiti nalaw sa ladingit ko. Iti panagdungaw ko. Impag lang adan tumot ipus ko iti ibika. Aniya? Agindudong aw kantulaang manahin. Uray ko na nga gindudong awa. Aglayon tumot lang nga pudpud no adung aw. Iso apikurin nakto ti ipus ko iti ipi. Pakalaglagi pa kan ikit bakes. Ay. Ay, magtanda kayo, sumurot ka kanya Rusa. Agdiritso kayo amang tanaw niya nakalungog. Ala, mabutengak sa. Sana ka na irmang magtanaw iti bangkay. At ada mabuteng ka, ano di mo tanawan, talalyaan na kanto. Ay, mga lalyan to dyan na tay. Katisingir na, di mo pa nang tanaw iti bangkay na. Sige. Tila ibagbagayon. Oh, kayat mo ako ti malalya, Rusa. Butbut ngandak mat nanang. Ibang bagak lang, ti mabalin na mapasamak tao. Isang umay kaan. Tanawam, uri a pagbitlaan. Ada ni tatang mo iti abay tilungon. Umay kaan ko na. Huwag nanang. Imba kadakan rusa. Ni Domingay. Ada di terwar. Umay ka, tagdung awak. Anya? Dung awak kampay idi ni ikit bakes. Kit bidyon na.
Doon ti retrato kan video, apakalaglagi pam kaniikit ba akas buwana. Uwan. Ngam maladaging tanaklaunay. Ang makapanunot ang nakapimpiman ni ikit buwana. Kasta nga ron ti mangmangag ko apag sasaritaan dagiti kaaruba na nga may makipagbambantay. Nakapimpiman kano ang nagbibiyag, taag may maysa manipod pa'y pimanaw ti asawa na. Nakapimpiman anatay. Imbag tanda ka pa'y asibibiyag, naud-udi ka ang matay. No agsasaw ka? Sila mabaling nga imununa ako ma. Ay uwan tasan tayo mo't amay baga, aga po tabak-bakit, tunulaklakay day tayo may sa tao, kat iso ti umununa, unumod-udi ang matay. Tani patay, kasla pag-iinno na anday ta. Inno na ti ipapatay, no dat tumasan aya. Kat, gapo tanaud-udi ka, adda ka, anak ipag-asikaso, iti pan nakaisimpana, ana imasayag. Aging ga, inton maitabon. Kapit gusteng, agsasarita tayo kada kapit kunyok. Anya di pagsasaritaan tayo kapidtok ko Ado nang ro na ti may papaniti gastos itinaldaw a panaglamay. Mawata kon. Ay, kanayon mo't ang makaot ti abuloy. Wan atay sumutlat pangalalaan tayo iti inaldaw agas gastusan. Kasano ti mabatin to? Mabati nga. Ay kat ti mabating abuloy Pagbibingayan tayo to kada kapit unyok. Ne. Yak na panunot ti may papaniti dayta. Ado ti agab abuloy. Tunggal ada dumteng kat agipisok iti lata ti biskwit a pinagbalin tayo akas la alkansya. Sa bali lang titong iti pagsugalan dit arubayan. Mabalin na pagbibingayan ngam di lang masubra iti nagastos. No, ada. No awan ngay. Kita mga nuag kurang to ti maibayad ka na itinutang nga nakasapulan. No, ada mabate kalpasan ni Tabaon. Wan nga rod, pagbibingayan tayo to kaday? No anyat ko nayo Datayo mo't natalo ka na kapid unyok ti bali masiknan dita. Ati nasayat, agsasarita tayo nga rod. Ay sige, taayabak ni kapit unyok. Sip-siputan sakit di day tatok pati abuloy maditisimken nga atap ko. Ay, mga nagbalinak mo't atok hang ita. Iti day ta atok ko no kaskasana. Nalpasan tilwalo lakay. Wen, kat sana ko na pumanaw dito'y nakaimasayagan ni Ikit. Ay, sa dino ka nga ron nagpwistaw. Ang mumait, ang magsiturog amin ng adda dito, no nalpasan tilwalo. Taagyaplag iti asidag tilungon. Basta sa anak ka pumanaw dito'y. Day jay ni tukwa. Sumrek di tayan dagiti nakaturokin ang nagyaplag di taswilaw. Nagdiritso itayan ti abuloy. Ni, kautunan. Ay, saan magkatukwa? Matukhang kaitan! Kapit gusteng! Iso blame day ta kinaot mo nga abuloy tukwa. Iso blame. Sublime. Ay, kan gusto. Ada tayo dito'y terminal. Nakaturog talaga. Naiturog ko. Ay,
Yakon ibagakan suping tinatagtagainap ko. Intan! Domi, mabali namin. At least, At least, anya na dyan. Apaya di mo ituloy. siguro, makisayan mo tan, di naman naturog mo, takanayon nga adda ka dito'y barangay office. Ha? Siyempre, adala tamang bulabog iti tutuglap mo, no kwa. Ta, siyempre, adala tao. Adala tar aramidam. Mayaw awanan tay panagtutuglap mo. Wine, kastansa. Tawan tayo kat panawan kong ngagsurat iti istorya. May sapay daytan. Tatunggal sa ngumon ti laptop mo, nagsurat ka iti istorya, kat turog session pa ingaw mo na. San aya? Wine, masan sana kasta. Mayat matkit de, ti panang ipasublatan mi tatang, iti kinabarangay chairman na. Makarelax matan. Kan, isunsamot ti sumublat kan ka. Sumublat nga. Sumublat aman naturog. Anya? Wun, kunan ni nanang, masansa na masangputan na no iti malaman nakaturog ijay tumba-tumba na. Kastaya. So madlaw ko, lumuklok ni tatang. Diyak man lamad-madlaw. Uray kita numapan iji barangay hon. Madlaw iji ropa na. Nasaya at ano, lukmag, anormal laeng. Tanya kumamat akita ti lukmag, nusan anormal day jay. No ngay ebal. Bal. Umumbal ti kayat mo asawan. Way, Saan ba't nga taa? Si Kamot. Kanya ko matiga po na nga umbal ti rupa ni tatang ngay. awan mat kadi ah. Awan mat sakit da. Wan mahit. Awan sakit ni tatang. Tapno umbal kit din. Nyanyaga ka? Sana yun. Ijay itong barangay hall. Sige nga ron, tagrubatak matan. Ada papanan may kininanang. Nanyalakit din ni Rosa. Nasa ukla ti ebal. Danda ni sa bali man ti turunan. Ang kasla sa bali nga paiso ti lukmag ni katugangak. Diyak la inayunan ti ko na ni Rosa itay lumuklukmag. Ay, mira ito man itong madamdama. No, umay iti barangay hall. Nasapak nga imay, tasyak gayam ti udi ita. Oo, agmalimak mat siguro diti opisina. Inton bigatan ti ipapan ko iti munisipyo. Ani kat, mayat nga ron ah. Anya ti mayat tatang, este kagawad. No adda ka matla dito iti agmalmalam. Uray tamot ten ti papan ko iti plano kapapanan no bigat. Papanan nyo aya? Adda nga minatagtagainip ko akas lagpaypay sao. Ken adda malagip ko idi kabambanwaga. Anya? Natagtagainap yun. Anya na dyan? Kulaaw. Ha? Nakatagtagainip akiti kulaaw. Ket adda malagip ko. Isu asarong karak ni ulitig ko na batbati asi bibiyag pay. Adda lang mapangko amoyn. Mapangkayaw, iti sampo lang kay. Wan. Uray ta damat lugar na makadano ni sentro ti barangayan. Tala sumang at ije bantay ti pagbayagan labasitin at dumano ni purok. Kasta? O di omyan kayo to ijayan. Un nga tanda. No, may masan mintokin ulitagsag mo iti agin inistorya di anyangay. At dadamag ini, aman numang sa kanumutan niya apong sagmoy. Wan, natawid na iti di apong mi agunod. So madlagaya ma.
At nagayam ti mawidan na. Mala, agawid ak nga rodin. Uray tada kamot mangisaop kanyak nga udi. Alakit una. Pakumustaan yun tula dagiti madanon nyo jaya. Ay, wan. Ikumusta kan to iya kulaaw. Anya? Kulao. Awan. Bareng pibmod no, di tagtagain pa, nagbiag kampay ide, di inkiing da ako lao. Ay, nyatak iningan. Tag-tagainap ni katugahak. Nuksta. Gusto di kinuna ni Rosa. Akasla simublat ni tatang aman naturog. Tag-tagainap pa yan. Kunak no saan ka asumang patakadwa ka mga daw. Amaw kasan kayo anapan kananang iti punirarya. Kat awan kadwam amangal daw. Saan abale? Nagluto akmoy. Ninanangay. Awan kadwa na iti balay da. Tadan sa napanan ni tatang. Ay, win. Ang mga naumay dito ay makipangal daw. Awaga mo na. Taurahin tan. Sige, mabit lang nga raw. Malagip ko jay kinunamaman na turog mutan ni tatang. Anda ka no natagtagainip na ako laaw. Awan. Naistorya na kininanang. Agasam, isaw ti mapan nagagaraan iti sampulanggit. Oh? Woy, natagtagainip na kano ang nagungar jay inkiing da ako laaw inibarupay. Kat isaw ti mapan na amuin. Taamangan kano no pudno ang nagungar. Anyala, kit din ni tatang. Namati, mate. Ang mga noangaw na laday jay. Hello, nanang. Nangal daw kayon? Pag iso, umay kayon dito'y balay, ta dito'y kayon ang mangal daw. Amukat, ngawan ka duayo dita. Ay, Juan. Adan dito'y ni Domeng. Sige, urayan da kayon. Bye. Ay, Dom, umay ka nun ni nanang. Sige, urayan ta. Alas 12:30 pa yung matlaan. Ay ridip ko man labit, sakbay ngagsubliya kaya opisina ti barangay. Itama lama kay nanak labi itain kalpasan ti pangal daw. Takas ano? Nadaki ti barangay hall. Sana may bus ti tao nga umay. Ta ipapandalatan ang no-noon break ti opisina. Udo anarikat ti agpali na public servant. Makunak paikit din nga ano ti panagsakripisyo. Ay, ang mga notsak to kaya. Sumangpeten ni tatang yung rusa ket adda kano isang put na. Anya ti sangpat na. Jak man amaw. Adda kano pa'y kabagyan da kadwa na sumangpet. Adan sa lukatan da apagkwartaan. Anya nga ta pagkwartaan, nanang. Surpresa kano. Jak man amaw na niya dayjay. Pasurpre-surpresa pa'y laang mat. Urayan tayo apag iso kano ti pinatarimaan mi asirok ti balay may. Ijay kanong agdagos si ulitag na ti asawa na. Mangagas kano dayjay. Aya? Kasla maawata kon. Anyat maawatam. Ang mga lumang lukat da iti pagagasan ti mangagas nga ulitag na ako nayaw.
Unket nga taya. Urayan tayong orti sa sangpot barang pagimbagan. Ay pagimbagan ka na. Paara ka dagiti kabaranggayan. Kuna na may. Ngala, dumanon kayo dito'y nanumo apagtaangan mi, uliteg sagmoy. Ay, apaw. Mayat man. Mayat tanakkel ti balayaw kaanakan. Nanumula to'y kalapaw mi, winubalay mi kan sufeng uliteg. Ay ala, dumanon kayo ulit at sagmoy. Ay, nagimbagan. Nakadanon kami matlagan di kay balayaw. Wani kait, nalagtugaw kayo, tapno makay na kayon. Ayan nga, jay kakaiso ng anak yaw. Kaya jay kakaiso na mat, manugang yaw. Umaydan, inyawag ko ti kaadtayaw. Ay, nasayaat. Barang awan agsaksak. Ay kaasin ni Apo Diyos, nasalon at kami amen ulitag. Dagiti ka baranggayan nyo ngay. Ay, no, ada, agsaksakit. Ibagayaw ta, umay dalaang agpakita kinila kay ko asagmoy. Mamuandan tumot lang, ikit. Isagana tayo dita siro ka pagdagusan nyo. 2 kwarto dita. Pagturugan nyo ti maysa. Kitibangir a kwarto ti aramidin tayo a pagagasan kadagiti umayag pagas. Lakay, Hmm. anya dita nakasako akas la nagdakkel nalagan mo. Akwa dita. Iso day kunak a sorpresa. Ah, Ipisto tayo dita kwarto dita siro. Apagbalinin tayo a pagagasan. Wino klinik kunak manlangen. lakay. Agsasarita tayo inton addan da duming. Kas chairman ti barangay, nasken met amayuman kinkwana. Kituon mo't saan aga po ta manugang mo? Kan saan aga po ta sikat, isigod a kapitan. Kat idiktar mo latan ti aramidin na. Ang katala, sa apay kuma, ta-aprobaran na ti plano yung agulitag. Mala, mayaten ti ornos dagita tugaw, agraman ti lamisaan. Ket day tamet pakaibitinan ti anib, siguradwen nyo asa na basta mapugsat day tatalay. Lagda ti pan nakagalot na. Hangam, anya aya day taibitin nyo dito itatang. Sorpresa nga raw. Ket tangay nakasaganan day ta pakaibitinan na. Lukatamon, ulitag. Ay alawan. Anya nga binday tayo. Ha? Salamat dut-dut ki manok day ta makitak. Urayem amairwar. Ay anad sa mulitag, anad. Ay, siya kon ki mangirwa. Ay saan? Sa akin gusting laeng ti mabalin amang sagid iti daytaw. Ha? Aday ta. Ha? Nagdakkelan na tumatayab. Napasikil. Iso day ta, tay bagbagak anapagango day ta. Kimri itan, imbag kita sa nabimasit. Nagtalay na ti sigod akadakkel na. Kasla si bibiyag day ta no saan na mamira na imbag. Anya kita ti tumatayab day ta. Kaslamat nakabutbut ang talangana. Kulaaw. Kulaaw. Nay, mabuting kansa madumeng. Day ta kita ti tumatayab ti pangbutbuteng day di apong ko kanya kidi ubingak. Ita, makita mo, tilangana. Talaga gaya man nakabutbutang. Ay, natayin day taw. Nakiingaro din. Mala, iplastar yun di ta pakaibitiinan na. Ta orasyon na kaon. Nanang, nagaduti ka baranggayan nga imay.
Ngam apaman ang makita dati nakabitin di taunag, nga apag iso ang maibatog, iti santigwaran ni Ama Sagmoy, rumwarda adagos. Kasano kat napakigtutan damay. Kasla kumamot-mot nga main, dagijay nagatitidog ako kuti karay kay di kulaaw. Ngun nga rod Sino kaya ti di maalyaw mo't idjay? Ane, Salbag kayo na biyag. ni ama ikoy nga kabaw. Tugayam di si Marunoy di nagpa-apros. Urayawan magano kasta. Agang kitak dita. Ala, makaungit. Sabay kalkalan iti unit. Ay susapo. Makabat-bati, iti karkarma day tayo bagbagayo. Makaagas iti kabaw ko. Ay, apa yan ka ikaw? Nakita adda dita kunada apa kanandak. Ayan na nga iti kanak. Ti amuyo, mangan kayaw. Ay, saan ama? Agasan da kayo. Anda? Agasan da day tauyag yo. Iso nga agsubli kayo. Taagasan da kayo pay, ama. Ay, manjak. Ay, ang mga noy tayab nagday sa iro, jay. Ay, sana. Nene, ikaw, hindi kayo pa'y pumanaw Ay, sana. Ala, ang mga noadon ti mapabot nga nanang. Ay, bayam, makamuda tatang mo kan ulit tagsag mo, di ta. Kumusta ti panagagas da tatang kan apong sagmoy? Epektibon samot ti orasyon da kan dagijay nagduduma abulbulong nga itapal-tapal da kadagiti mamati kadakwada. No kasta, adda saan amamate? Adda, may san ni ama ikoy nga agkabaw. Sana balin di agkabaw. Nagtilimpyo ti utik dati kunak. Wan, adamot dagiti mamate. Mapanang kayo ti ayan da. Madama ti orasyon da. Adda pasyente di taunag. Awan, nagbreak da. Dapat gayam pabrik-brik da. Wen mata, paginanaandan sa kano. Oh, sige, mapanak man itaw nag. Itak man, noon niya tiraramidin da. Sikati agtawid, gusteng. Iso nga aywanam da ito'y bantay tayo, nga imbati da di amang. Wan ulitag Sagmoy. Di mo liwayan nga orasyonan. Apong sagmoy. Nay, apay nga da ka duming. Da ipaagas mo. Ay, awan. Nay, tay malugang munday tayo, gusteng. Wan ulitag. Si agtawid tumay. Ha? Agtawid ulitag? Pagtitinawidan day ta, makakitkitaan iti day di amang gunaw. Ay, apong sagmoy. Anya ti adalita na pasikil akong laaw. Ananib, pakalaglagi pa day di apong may. Anang ipatawid iti sereb kan laeng nga agagas. Anya? Denggem dagiti ipagbagana duming. May sakamit ngagtawid. Ay, kwa. Awan amok ka na kita. Ay, nagmula agat ti kulaaw. Agbiag samit. Kayab ka man. Nagong artikulaaw. Makabulusan. Ay, kayab ka ba na kaon? Kayab ka ba na kaon? Ay,
Kapan na ka? Dumeng, uy, agaring ka. Ah. Ay. Nabati batak, Rosa. Kunakon ka. Nairidip ka labait. Nagtagtagainap ka manan. Duming, mabali namin. Atay ta, nakadalusak matlangan. Naisimpak matlaangan dag ito'y sofa. Ni, hindi babasahan da ito'y. Uy, comics! Uray lakas la nabuyat tanan iti kapit, iti kalitem da kapot kinadaan da. Ay, malagip ko iti high school. Adala ta ilaslasin ko iti anairanta nga igatang ko iti comics. No itid iding ninanang ti allowance ko. Ibong adar na? Uy! Malagip ko dagiti binasbasak iti a short story iti comics. Adapay iti nobela adyak maliwayan abasaan. Aking kaalinawas iti napadpadaanak ti sumaruno nga isyo. Ay, mayat ibasurak ko man na comics na ita. Atot na yun nalita kartaon. Imabasura amin na kitan. Uy, sayang! Napinta sa basbasahan. Anya? Wan, napinta sa basahan. Kay kayat ko ti agbasbasa iti comics idi. Napipintas dagiti istorya. Una niya. Ang kaduan na writer si Dikat awandan. Nataydan. Iuray man, napipintas dagiti sinurat da. Ay, nalipatak mo tan. Adagayin papanan mi kininanang. Sige dom, tagrubatak. Di mo ibasbasura dagita ha? Basa ag tupay dagita daduma dita ha? Nanay. Winarana lagi ti papapil dito ayan ti laptop. Sana pinanawan. Anya pa nga. Biyang kumot ita ti agurnos dito. Bayaman pala na ti agurnos dito. Ituloy ko kit din tayo inrugik nga istorya tap na malpasan. Tanay. Manmano na masangok tagsurat. Manipod nagtugawak a kapitan. Nakadalong ti pakakumikuman. Ipanunutak man iti napimpintas nga ending na ito. Imbes sa madusa na iti ang nagtakaw, anya nga ta, ti may paaikan ko na. Fantasimot kami ito inrugik nga istorya. Ay, nabulat na sumrumalan dito tuglapak. Agalas jislay agsapa. Madamdamalan, lunch breaker. Ay, balpas pagalaw tulagan, ti papan ko di barangay hall. Tuyak kas may sa soldado sumarang ka na kayo, madaydayaw nga ari gustilo gusab. Nay, makakaungat kayo, madaydayaw nga ari gustilo gusab. Kainulit mo pa'y. Gus-gusabin nakmadlatan soldado Domingaw. Ay, dispensaran niyo, apo ari. Mangmangag kong may nga awag ni Reyna sufingat ka na kayo. Exclusive abirngas ko ti gusab. Gaputada nakalalagip ang makagapo. Ala,
excuse kay ta. No ibagam ti husto anagan ka. Kat saan mo nga silpo ti birngas ka. Ha? Baliktad sa kat ti panunot na iti nga ari. Nay, apay asirig-sirigan nak soldado inggaw. Saan ngayon ko tinagan ko manay dayaw nga ari Gustilaw? Domingo Portugal ti may surat anagan ka. Awan birngas ka, apo maday dayaw nga ari Gustilaw. Kasta, awan gayam birngas mo. Bayam asyak timang birngas king ka. Ngem, pagpilyen ka no anya abirngas ti kayat mo. Ha? No saan mo kayat ti birngas nga inggo, apas at tinagan mo a Domingo, agpili ka nga road kadag ito ibagak. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, kan Sabado, agpili ka. Makadomingo matanagan ti aldaw dagitan apo ari Gusto. Ha? May kan doming di kagpat pati. Gusab ka la gusab. Kayat mo tagusab magtapagkurab mo. Saan apo madadayaw nga ari Gustilaw? Ha! Agyaman ka ta sana nagsibot agburburek a royal blood ka. Madadayaw. Wino, Birngas Monte Martes Santo, ino Biyernes Santo. Ang nalipatam lang siguro. Saan apo ari? Talagang awan tinalipatak. Masigurado ka Domingo Portugal tinagan ko amay surat. Ngam awan birngas ko. Alaala. Alaman langin. Ngam sa natinagan mo tiga puna a pinaayaban ka soldado Sabado. Domingo madadayaw. Sana Sabado. Namok! Ngam oray Martes kas kada Biyernes tiyawa ko king ka. Di ka nagreklamo. Taamangan no ikating ka na soldado. Saan madadayaw? Inton ko sukatak matinagan na ito nga ari. Pinayaban ka? Gapo tapalot puting ka maipapani ti panagpukaw ni Prinsesa Rosita. Nagbalog lakit di manen kat amangan no nayaw awan. Ha? Nagpukaw ni Prinsesa Rosita apo ari? Isumot la saan ko nakita iti hardin ti palasyo iti rabi eh. No kasta, dayjay ka barbaro a soldado, ti pinusgam amang biro kiti anak ta prinsesa. Nasawa ka Reyna. Addan sa panagkursunada dayjay ken ni Prinsesa Rosita. Isu apaset ti panang subok kakingkwana daytoy. Anya ti kayat mo asawan dita. No, adda konsensyana. Ket iso takin gapwana ni di panagpukaw ti anak ta. Siguradong isublina di ti palasyaw. Nga ta. Basta panubok ti maipaay ti daya soldado Sabado. Soldado Domingo, asawa nga ari. Sabado nga rotikat ko nga ibirngas kingkwana. Bay anak latamang birngas kingkwana. Sigon kadagiti imbagam. Mapanagnika kon ti atap ko asip-siputam akanayon ti anak mea prinsesa. Ha? Saan mo takanayon madadayaw? Amangan wadda pa ka inaigam, ijay nagliba sa pimanaw at dama, ang maatap asimurutan na. Ni Dama Patani? Pakisapsapol yung matay na diya patani. Amang anuin song-song nakide iti kalukwan itirwar ti pagarian ni Prinsesa Rosita. Naglibas na di marmara po ka Dama, manay dayaw nga ari? Nga road. Asawa nga ari, naimbaga damag. At daim may nangireport ang nakita na ni Prinsesa Rosita. Ngimda ka sa damag, taawan mo tantay korona na ngayon batin na iti kwarto na. Anya? Mapukpukaw ti korona ti anak ta a prinsesa. Aha. Nangag mo, Soldado Sabado? O naman dayaw. Sana Sabado, no di ka Domingo. Sige, Soldado Sabado. Soldado Domingo. San kan abirngasan? Ngem
uray no Domingo ita. Rugyamon asapulen ti anak may. Karaman je korona na kanya naglibas adama. Soldado Domingo, damag ko a kinasarita na kakano ni Ari Gustilo. Wen, soldado paltat. Uray siyak, kinasarita nakmet. Uray da soldado mutit, kun soldado karag, kat kinasarita namat ida, ni Ari Gustilo gusab. Ay, di mo ibalbalik kas tibirngas na agusab, ta kapungtot na ka. Okay, anyat imbaga na ka na kayaw. Sa pulen mi ni Dama Patani, tay naglibas adama, ama atap anang takaw iti korona ni Prinsesa Rosita. Ah, kastama timbaga na kanyak. Dayjay lang ti imbaga na ken ka. Uy, apay, anda pa sa baling, imbaga na ka na kayaw? Amangan no simro ti kabaw na, idi kinasarita na ka. Iso adina na ibaga amin ti ibaga na kuma, akas itinayon ti imbaga na kada kami. Anya pa timbaga na. Tigun ko na ti asino man ang makaisubli dito'y palasyo iti prinsesa asuot nan ti korona. Ha? Anda gunggo na? Adda, Anya ka na? ti asino man ang makaisubli iti prinsesa dito'y palasyo. Iso kano ti mga sawa iti prinsesa. Ang masapol akaraman ang maisubli dito'y palasyo ni Dama Patani tapno madusa. Apay akaraman pa ni Patani. Siyempre no iso tinang takaw iti korona, rumbeng amadusa. Ken, kasano nga rod ama isubli iti prinsesa jay korona na, no di karaman asapulan tayo mat ti maatap anang takaw. Una niya. Angam no di mo iraman asapulan ni Patani, addaken ka, Soldado Domingo. Si kapak dagiti padak amang birok iti prinsesa. Ano? Awan. Sa anak sa ama mati iti imbaga ni soldado paltat. May papaniti premyo ti asino man na soldado ang makabirok ken ko na. Agiin no na tayo amang sapol kini Prinsesa Rosita. Gapo tanagasat ti makauna ang makakita ken kuana. Sos, palso na ita. Sa anak ang mamati atong palon ti ari na ita. Anya, di ka mamati atong palon ti ari dayjay nga imbaga na kada kami. Pulos. Mamati kayo mait. Palso na ijay kunak langarunan. Ay, naisarong ka man, katairan a soldado, iti palasyo ti pagarian, agusti sopsop. Napatagtiga po na. No apayan nakadanunak nito'y kabakiran at teritoryom, kalaadan amang mangkay. Anian, tabalik sampay latik kinalaan ko. Akasilpo tinagalas, anagan ka. Aram sa bagay, okay lang. I like it. Aha, aha, I like it. Aha, aha, I like it. Lahat amang mangkay. Ipakat ni mantayin na inyong agkanta ka nagsahalan. Oh, that's the way. Aha, aha, I like it. Maray, awak ka na kayo. Basta. Ah, Katawa ka. Ha? Katairan a soldado. Tapluan a dapay at tumar ka. eh, Ay, nagayam ti gagaram kanyak. tulungan na kamang sapol iti dama ang naglibas iti palasyaw. Ang maata pa ng takaw iti korona ti mapukpukaw a prinsesa. Aha! Peke mati arkos dayjay a corona. Jakam mo. No apay anapataglauna iti aray. Ha? Ammom ti ayan ni Dama Patanay? Mala, sumurot ka kanya. Ag
Aglinamanganta di ta kabakiran. Anya, sa anak nga may makilin ng mga dito yung teritoryo, mamangkay. Ay, sika talaga. Di kaya't pasawan. Agsinata nga agsawar di ta kabakiran. Amang sapol ni dama patanay. No kasta, amom ti ayan da di arama. Abo ka. Ngala, sumurot kan kanyak. Domingo, Portugal. Aglin na manganta amang sapol. Lady Prinsesa. Asawak nga ari, anda na amwak kaya chismosa nga umuladama. Agpaiso ka din jay. Nyaman tinwagis-wagis yetis mo sa nga umalking ka na sa awa ka na. Nga ipaasawam ti anak ta prinsesa, iti asinuan ang makaisublikan ko ana dito'y palasyo. Karaman ti dama. Agpaiso ka di. Dayay. Ay, nay. Kasla di nagpaila amam mo. Reyna Sofia kay. Piki lang nga balitok. Dagidya arko sinapukaw ako runa. Anya ti kayat mo asawan. Kampay ide napatag daya ako runa. Tapno ado ti makipagsapol ken Prinsesa Rosita. Ket dayay adu tinamati. Anya? Kat, mamati ka mo ta seryoso damang sapol niya'y dama, anang takaw iti korona ti anak ta prinsesa. Tanya ko matiga po na asanda seryoso, ket nakabalbalor ti gunggo na ti asino man ngagbaligay. Ay, wutan niya. Naulaw ang dagi soldado ang nag-interes iti imbagak. Kang runaan, di soldado nga gayat unay iti anak da. Iso ti kang runaan, ang naulaw. Anya ti ko na di soldado nga agnagan iti Domingo, Portugal, mangmanggik. Ay, napingaw, tamang birukin ka. Agayat launay ay kataran, asoldado iti pagarian niya, Agusti Sapsaw. Agyaman na. Nakadano nakditi kabakiran at teritorium. Kan agyamyaman nakmat kadagiti didyosan amang tartarabay kanyak. Tas ika tinasarakak at imulong kanyak. Di mo lang amin amukad. May saak amang ngagas para kadagiti agsaksakit inakamda. Anya? Wan, Mangagas ka? mangagasak. Agag-agasak iti sakit sinakam. At dagayang mangagas para iti sakit tinakam? Ada, katsak data. Agasan ka. Anya? Mangmangki ka, kakunkunada. Saan nga amin akan ito? Kadakas tikas kanyak. At datan, dito'y igid ti karayan, dito'y kabakiran, kataaran na soldadaw. Why? Ang matulungan na ka day. Wala, agtugaw ka dita. Pwede agtugaw. Kasta, agtugaw ka lata dita. Ay, anya natin nagtugawak. Agkutimot tan. Aggaraw mo tan mangmangkay. Alwadam, tamang ano, maigalis ka. Nagalis na itabukot ti buaya. Buaya. Ay, ipanaw lang dito. Buaya ngagpaiso, natara soldado. Ngan
Dayta ti Lucky Charm mo. Ah. Prinsesa Rosita! Agpakita kan! Adoy akon, gayem ko amang mangki. Ha? Ha? Soldado Domingo? Prinsesa Rosita, agyamanak na nasarakan kan. Suot nan tinapukaw a korona. Ay nagsubli kayo ni Jay Palacio. Amak nga ari. Ay, agyaman nagtadakan anak ko a prinsesa. Sino ti ka daw masimbang pat? Anyat na pasamakan ka. Amo kasanyo ang magustuhan no ibagak tinang tulong kanyak. Ngam, ibagak kata kayo. Agpukawak manan agraman ti peke a koronat. No agsakit manan tinakam ko. Ah, Anya? amom apikit ti kurunam, anapo ka? Adda mangagas anang tulong kanyak. Ah, Mangagas iti sakit tinakam. ah, Iso tinang ibaga a palabugla ang jay peke a korona. anya. Si kamot gayam tiga po amin dagiti sana nasayata da pasabak iti anak ta prinsesa asawak nga ari. Agwa, sino a soldado ti nakasarakin ka? Dongdong wag nga anak ko a prinsesa. Siya, madaydayaw nga rin gustilo gusab. Sika! Agayatak una iti prinsesa. Agayatak matkan ko na amak nga ari. Anya. Siyak ti reyna nga ina ti anak ta prinsesa. Siyak matitan ti masurot ari gustilo gusab. Mapasabak ti grande akalay sa iti pagarian ti kabitan a panawan. Anya. Ay, iyawanan maramida. Agmanuga nga kitisan ko akayat. Agyamanak. Ay, kunak lang no agpayson. Tagainap lagayam.